Pozdrav svima ljudi, dobrodošli na naš novi video. Danas igramo PvZ 2. Pa da krenemo odmah sa play. Obavezno bacite like, subscribe se na moj kanal. Isto zapratite me na Instagramu, na TikToku. I danas da počnemo. Jučer smo igrali Poppy Playtime Chapter 2. Pa danas ne možemo da igramo. Sad danas igramo ovo da vam pokažem. Idemo na novu stazu. Ovo je nova pobjeda i novi početak isto tako. Da vidimo šta ima tamo u novu stazu. Znači da nam bude teška staza ili dobra. Pa sada da krenemo. Sutra snimam Poppy Playtime Chapter 2, jer nisam mogao, bio mi prazan telefon, pa danas da počnemo. Ovdje pritisnemo restart, jer sam ja htio da vidim koji robot je to sa kog će se borimo, pa tako sam ušao. Pa danas da krenemo, ljudi. Ne mogu da verujem da smo stigli do ovdje, jer ja ne mogu svaki dan da snimam sve PvZ, svaki moram i ponekad iza kamere da snimam, jer ne mogu tako. Mnogo mi se sviđa ova grafika, znači super je. Idemo! To, ubigamo, da ga ubijemo. Ne! Sad ćeš ti da vidiš. Aha, robota si mi poslao. Au, ne ovdje dole. Yes. To. Ma ovdje sam dole gotov.
kapka nam fali da ga ubijemo. To! Yes! Jo, novi ključ, ljudi. Obavezno bacite like. I da se subscribe-rište se na moj kanal, možda neću snimati, jer nemam toliko subscribera, pa da stignemo barem do 45 subscribera. Više u description. Idemo, kontinue. Otvorili smo Dark Ages. Yes. Ne znam sad da li malo da igramo samo prvu stazu ili ja da igram ovih dana iza kamera. Ali ovo je stvarno sad, ja mislim da je ova staza baš je teška. Da vidimo kako izgleda. A kako je ovo ovdje, a ovdje je ovako. Znači ovdje možda se nešto krije ovo ovdje. Baš ovdje je zanimljivo gdje ćemo šta se dešava. Ajde vidimo kako je grafika. Ajde barem prvu stazu da igramo. Wow! Pa da krenemo. Izvinite što sam stopirao. Wow! O, šta je ovo? Dobro, sad ne znam. Ja mislim da su ovi slabi. Ne znam. Ovo će nam 100%